Bak bu da yön işareti, gördün mü? Bak bu noktada ne yaptın? 90. %90 ayarında altın verdi. Aynen. Hemen ne alıyoruz? En fazla 83 tane. Merhaba arkadaşlar, Vadi kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir bölgede harika bir keşfe hazır mıyız? Hazırız tabii ki arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi dinç ve dinamiyiz. Bölgemize geldik. Bölgemizde güzel define işaretleri var arkadaşlar. Define işaretlerine girmeden önce bölgemizin tarihsel olarak kısa bir özetini geçmek gerekirse, bölge tarihi çok zengin olan bir bölge arkadaşlar. Harika şeylere sahip, tarihsel olaylara sahip bir bölge. Nasıl bahsetsem diye düşünüyorum. Şimdi Osmanlı ve Bizans döneminden başlamak gerekirse bölgenin birçok savaşları gördüğünü, yaşanmış tarihleri gördüğünü, medeniyetleri gördüğünü dile getirebiliriz arkadaşlar. Ne yapacağız? Bu bölgede güzel keşifler yapacağız. Bölgemiz harika. Daha önce de ziyaret etmiş olduğumuz bir bölge. Birçok tarihi eseri gün yüzüne çıkarmış olduğumuz bir bölge. Bunları da sizlerle paylaştık. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen define işaretlerine başlıyoruz. Gel şöyle yaklaş. Yine güzel asistanım, yakışıklı asistanım benimle. Küçük Vadi arkadaşlar. Kendisi de güzel bir selam çakaraktan olaya girebilir. Merhaba arkadaşlar, yeni maceraya, yeni videoya hoş geldiniz. Teşekkür Hepinize ederiz. iyi seyirler. Teşekkür ederiz. Bak şimdi burada bir tane oymamız var, tamam mı? Hemen oymamızı gördün. Cep şeklinde. Evet, cep şeklinde şöyle ileri doğru da giden bir şeyi var, tamam mı? İleriye doğru gidiyor bak. Mesela şöyle antenimizi yükseltelim. Bak burada güzel bir işareti yakaladık. Ne kadar girdi? Daha da giriyor bak. Daha Acaba da giriyor. karşısında bir oyma falan daha mı var? Bak daha da giriyor. Ne kadar Aynen. girdi? Video. Bak biraz daha girebilir. Şimdi bu ne demektir biliyor musun? Bu taşın daha önceden bir insan tarafından Delinmiş olması. bayağı bir bak gördün mü ne kadar girmiş? Aynen Bak nereden baksan bir 40 santime yakın Karış girmiş olarak yani. ölç. Bak 2 karış uzunluğunda Aynen. şurada bir giriş var arkadaşlar. Tabi bu şu anlama geliyor. Bu arkadaşlar define işareti bir insan tarafından meydana getirilmiş bir işaret. Ama şu kaya insan tarafından oynanmış, şekillendirilmiş ve işaretlenmiş, nişanlanmış bir kaya. Şimdi kayamızın arkadaşlar şöyle işaretli olan kısımlarını göstermek gerekirse oymamızın, bakın şurada hemen gelin, bakın burada bir karesi şekli var, doğru mu? Aynen öyle. Hemen altında bak paralel bir tane daha minyatür, bak şuraya minyatür bir tane daha paralellik var. Bak burada burayı kapsayan bir Kapak gibi. bir izlenim bırakmış, doğru mu? Aynen öyle. Evet. Altımızdaki taş oynuyor. Evet, taşlara dikkat edelim, kayıp düşmeyelim. Şimdi buradaki işaretimizi gördük. Şurada ne diyor? Oda içinde oda olma ihtimali var. Bak işaret zaten alenen belli. Resimlenmiş. Oda içinde oda var. Aynen. Bak burada diyor ki bu kayalıkların olduğu bölgede bir tane diyor mahzen veya lahit mezar olma ihtimali yüksek diyor, doğru mu? Aynen öyle. Biz oymaya şeyi soktuk, antenimizi soktuk. Anten İki ne karış. kadar girdi? 2 karış. 2 karış uzunluğunda girdi. İnanılır gibi değil, değil mi? Aynen. Enteresan. Ne yapacağız? Şimdi biz burada bu birinci işaretimiz. Gel şöyle hemen ikinci işaretimize bakalım. Şöyle dolaşıyoruz arkadaşlar. Bak. Burada bir tane daha kasa kapağı şeklinde bir kısmımız var. Bakın Kapak. burada yapıştırılmış bir kısım var. Yakınlaştır. Yapıştırılmış olan kısmı şöyle bu taraftan da göster. Bak bu taraftaki kısmı görebiliyorsun değil mi? Görebiliyorum baba. Ne kadar net değil mi? Aynen bak şuradan kapak ikiye ayrılıyor. İkiye ayrılıyor. Bak burada da parçalanmış ve parça parça koyulmuş bir kapak gibi duruyor. Aynen. Ve şu taş, çekicimiz nerede? Hemen çekicimizde veya şu şeyimizde, kazmamızda. Bakın taşın yumuşaklığını gösterme amaçlı size şöyle bir bakın. Normal bir kaya parçası şu şekilde yaklaş, şu şekilde yaklaşma. Bak şu şekilde olmaz. Normal bir kaya parçasından bu şekilde parçalar çıkmaz arkadaşlar. Bak şurada yapıştırılma olan harç kısmı var. Görüyor musunuz? Bak harç kısmına vuruyorum şu an.
Evet. Harç kısmını da gördükten sonra daha dedektörlerimizle, bu cihazlarımızla buranın kontrolünü sağlamadan hemen şu yukarı tarafta koca bir kasa şeklinde kayanın altına zulalanmış sanki bir define varmışçasına izlenim oluşturan Bir gideyim kısa yakından var. göstereyim. He? Gideyim yanına. Gel. Zaten o tarafa doğru gidiyoruz. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Bak. Devasa bir kaya, altına bir tane dayaç koyulmuş arkadaşlar. Dayama şeklinde. Sütun gibi. Evet, kaya koyulmuş. Kayamızda da inanılmaz güzellikler var bu arada. İşaretsel olarak şöyle gel. Bakın arkadaşlar. Şuradaki kısmı görebiliyorsunuz. Bak, doğru mu? şurası yapıştırma gibi. Burası yapıştırma gibi. Buradaki kısmı görebiliyorsunuz. Şöyle ilerliyoruz. Bakın. Yani şunlar gerçekten insan eli değmiş de oluşturulmuş gibi. Burada bir oymamız var. Burada bir yön işaretimiz var. Bak yılan gibi. Bakın evet. Şurada bir oyma var. Aşağı doğru giden oksitlenmiş bir kısım var mesela. Ve bu kaldıraç şeklinde Kabartmalar koyulmuş taşımızın hemen üst tarafındaki işaretlere bak. Bakın. Şurada bir çentik açılmış. Bu inanılmaz bir define İşareti. gizli işareti arkadaşlar. Bakın şu definenin gizli işareti. Bak burada bir çentik ayarım. Bu aşağı doğru gidiyor. Şu noktadan gidiyor. Bakın şuralarda oksitlenmiş ve işaretlenmiş kısmı görebiliyor musunuz? Şu kısmı hiç insan suretinde, bak insan kafası, sadece yüz hatları belli değil. Tam bir insan kafası şeklinde değil mi? Aynen öyle. Doğru mu? Ben de öyle düşündüm. Evet bak. Hemen hemen şöyle karesel bir şekil alınmış ve insan kafası şeklinde karşıya yön işareti olarak karşıya vermiş. Yani şu kısım vermiş arkadaşlar. O ilk defa taşın üzerinde Bu çam kısım sakızı vermiş. var. Bak insan suretinde karşı yönü gören bir şekil var. Hangisi? Bak burada çam sakızı var. İlk defa taşın üstünde, hem de oksitin üstünde. O ağaçtan dökülmüş olma ihtimali yüksek babacığım. Olabilir. Bak doğru mu? Yukarıda Aynen. çünkü çam ağaçları var, görüyorsunuz. Tam yapıştırma taşın üstüne. Her yer çam ağacı. Aynen. Biz de zaten buralarda çam ağacının olduğu noktalarda ne yapıyoruz? Tarih kokan bölgemizde ne arıyoruz? Güzel bir malzeme arıyoruz. Define arıyoruz değil mi? İnşallah bulacağız. Al bakalım kameraya babacığım. Ben şimdi dedektörlerle bakacağım. İlk alan taramamızı aktif edelim. Alan taramamızı ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen ayar kısmına geliyoruz. Şöyle. Oo, üstümüz başımız. Sakız dedin, üstümüzü başımızı sakız yaptık vallahi. Aynen öyle. Harbi diyorum. Neyse. Şöyle arkadaşlar. Model 16'mızı ne yapıyoruz? Altın modunu alıyoruz. Değerli kısmını aldık mı? Aldık. Hemen bulunmuş olduğumuz noktada şöyle aşağı gidelim. Ben buradan çekeyim. Olur. Sıkıntı yok. Sen olduğun noktada çek. Şöyle antenimiz, işaretlerimiz yakınlarımızda olduğu için antenimizi ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Antenimizi açtığımız zaman çok geniş bir alana hitap ettiğimiz 1,5 için. dönümlük bir alan tarıyor. Tabii. 1200 metre karelik bir alanı Aynen. tarıyor. Ama biz antenimizi kapatıyoruz. Ne yapıyoruz? Anten kapalıyken zaten işaretlerimizi de bulduk. Yakın. 70 metreden daha az işaret. Kapağımız var, yön işaretimiz var, oksitlenmiş kısmımız var. Bak şuradaki mesela insan eli değmiş nokta zaten Aynen öyle. ne oluyor? Paha biçilemez bir işaret oluyor değil mi? Aynen. Alan taramamızı ne yapıyoruz? Hemen aktif ediyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun diyoruz. Bak şu kayadaki yön işaretlerini gördük mü? Bak şu kayadaki yön işaretlerini hiç görmedik ya. Ya biz nasıl insanız bak. Gel aşağı eğil. Çömel. Bak görüyor musun? Bak burada hemen bir tane haç şeklinde, artı şeklinde, Yarım artı gibi. değil mi? Yarım bak artı şuradan şeklinde. devam ediyor artının şeyi bak. Böyle. Evet. Burada bir işaret var arkadaşlar. Aslında asıl işaret şu kısım. Şu kısmı görüyor musun? Aynen. Bak bu da yön işareti. Bak bu da yön işareti. Gördün mü? Bak bu noktada bir yön işareti var bak. Tam artının, öbür artının hemen orta kısmı. Şu kısım. Şu kısımdaki yön işareti bize her şeyi anlatıyor. Ne yapıyoruz? Sen istiyorsan ne yap biliyor musun? Şu noktaya geç, daha net çekersin. Tamamdır baba. Okey. Okey. Hadi bak. Büyük vade. Küçük vade. Anlaştık mı? Anlaştık. Değerli de başlıyoruz bakalım. Hadi ya nasip. Evet arkadaşlar, Model 16'mız bölgeyi taramaya başladı. Güzel bir şekilde tarıyor. Evet, ilk frekans yakalama modunda şu an. Ve yakaladı gibi. Ve ilk işaretleri incelediğimiz taşı doğru gösteriyor.
tam diklemesine gösteriyor. Hemen ilerliyoruz arkadaşlar. İlerliyoruz. Bakalım hangi noktada dönecek. Tam kapağın üstünde Tam durdu. kapağın üstünde. Burada dönüyor. Şimdi burayı net bir şekilde çekeceğiz. Hemen oksit modunu alıyoruz. Değerli de aldık mı? Oksit modunu aldık mı? Oksit Aldık. modundayız. Oksit modunda tekrar bakıyoruz. Kaldırdık. Sabitliyorum. Oksit modunda da ne yaptı? Sinyali verdi. Doğru mu? Aynen öyle. Ne yapalım? Taş olduğu için bir de minerale bakalım. Aynen. Taş, Mineral. kayaç. Özellikle şeylerde alan taramaları yeni alan arkadaşlar ya diyor benim diyor almış olduğum alan tarama arızalı çıkabilir mi? Neden diyorum? Ya diyor birçok yerde dönüyor ama diyor dedektör sinyal almıyor diyor. Mineral şimdi arkadaşlar biz minerali aldık. Mineralde dönme ihtimali nedir? Vardır değil mi? Doğru mu? Ama altında değerli de minerale dönme ihtimali yok. O zaman teknik bir sorun vardır. Ya da sen kullanmayı bilmiyorsundur. Yani yanlış Öyle yöntemle söyleyeyim. kullanıyorsun. Genel olarak bütün arkadaşlara bunu söylemek istiyorum. Çünkü çok dönüş oluyor. Biz kullanıyoruz. Göz önünde olduğumuz için insanlar ne yapıyor? İster istemez bilen bir kişiye sorma gereksinimi duyuyorlar. Sağ olsunlar. Onlar da muhatap oldukları için, biz de onlarla muhatap olduğumuz için onlar da bilgi alıyor. Helal hoş olsun. İnşallah bize de bir gün onların Yardımı bilgileri dokun. gerek olur. Aynen. Biz de onlara dönüş yaparız. Mineral kısmını aldık. Mineral kısmına bakacağız şimdi. Şu an mineraldeyiz arkadaşlar. Mineral yok gibi bir şey. Ne yaptık? Oksit kısmını aldık. Değerli kısmını aldık. Mineral Su. kısmını aldık. Su almıyorum çünkü burada herhangi bir su kaynağı Boş. yok. Aynen. Ne yapıyoruz? Boşluk kısmını alıyoruz. Çünkü buradaki işaretimiz bize ne diyordu? Şuradaki işaretimiz bize ne diyordu? Bir Oda içinde oda olabilir. oda içinde oda olma ihtimali var. Aynen. Doğru mu? Doğru. Şimdi Labirent ne gibi. yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Eğer burada bir mahzen, lahit mezar veya bir başka Oda bir mezarı. boşluk, oda mezar gibi boşluklar mevcutsa şu kısımda, sinyal aldığımız kısımda onu da Yukarı bize yerde. ne diyecek? Ona da bize diyecek ki alan tarama evet burada bir boşluk mevcut diyecek. Doğru mu? Aynen öyle. Aynen. Bir boşluğumuza da bakalım. Ondan sonra dedektörümüzde de sinyalimizi kontrol ederiz. Boşluk hiç değişmedi boşluk. Boşluk yok. Aynen. Tur bile atmadı yani. Yarım tur. Ama frekans kovalıyor halen. Frekans yakalamaya çalışıyor. Başka bölgelerde de bir boşluk var mı modunda şu an. Sanırım boşluk yok. Ne yapıyoruz? Hemen dedektörümüzü alıyoruz. Var. Oo, her yerde sinyal alıyor bugün. Sinyal alıyor. Maşallah yani. Kapak. Kapağın üstünde. Alan taramamızın sinyal aldığı nokta şöyle. Bak, gel. Yüzde kaçlık sinyal alıyor? Şimdi de ekranı çekelim. Hop. Bir dakika. Startla. Şey var. Onayladık. Aha. Bir saniye. Bir daha resetleyelim. Bir daha resetliyoruz. Gel bakalım. Yeniden mi toprak ayarı yap? Evet. Bir yeniden zemin ayarına girelim. Bakalım sıkıntı neredeymiş hep beraber görelim. Yoksa servise götürecek. Büyük ihtimalle. Eğer bölgesel tılsımlı bir durum yoksa ne yapacağız? Servise götür. Cihazımızı servise göndereceğiz. Aynen. Şimdi bu tamam. Onay tuşumuza bastık. Zemin ayarını aldık. Şöyle bir zemin ayarı yapıyoruz. 2 3 3 defa yaptık. Zemin ayarımızı ne yapacak? Zemin ayarı tamam. Resetlememiz gerekiyormuş. Tılsımlı bir durum da olabilir. Şimdi onay tuşumuza tekrar bastık. Evet, normal arama moduna geçtik. Arama modunda taraya taraya gidiyoruz. Bak gel. Ben sana ne dedim? Burada dedim. Bir tane sinyal var. Bak, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154
Bak bu aşağıda. Görüyor musun? Aynen. Yüzde %40. 40, 41, 40, 47. Ayrımına geldik. Oo, altın verdi 90. Altın. %90 ayarında altın verdi. Aynen öyle. Hemen ne yapıyoruz? Onay tuşumuza basıyoruz. Alan taramamızın sinyal aldığı noktaya da bakıyoruz. Gel bakalım. Şöyle alan taramamızın ayrımda bütün materyalleri aldık. Oo, burada da sinyal var. %40, 51, 60. Şimdi şöyle göstereyim. 80. Yüzde 20 şu an. 20. 90. %90'a çıktı. Aynen. Hemen Bir ayrım ayrım alıyorum. yapalım. Ayrımda da Ayrımda şu an tutukluk yapıyor da Oo, sona kadar gittiği için. frekans göstermiyor. %80'lik, %90'lık bir Aynen. kısım burada da var. Hemen ne yapıyoruz? Cihaz var ya. Yani malzemenin etkisinden cihaz şoka girdi. Evet arkadaşlar, dedektörü çıldırtan bir hazine var burada. Ne Şöyle yapıyoruz? Evet, şöyle cihazımızı koruma altına alıyoruz. zemine Zemin ayarı yaptı bir vallahi. saattir yapamadığımız şeyi yaptık. Makine dedi siz yapamıyorsunuz, bekleyin ben yapacağım dedi. Makine güzel bir zemin ayarı yaptı yani. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Buranın grafiksel durumunu çıkaracağız meydana. Tamam Aynen. mı? 3D boyutlu yeraltı görüntülemesini çıkaracağız. Evet, şimdi cihazımızı açtık. Telefonumuzu şöyle çıkardık. Şöyle cihazı da gösterelim. Telefonumuzu açalım. Ne yapalım? Şey yapıyorsun değil mi baba? 3D yaparken şu arkadaki tuşa basıyorsun. Tabii şurada bir tuşumuz var. Oraya basarak ilerliyoruz. Şöyle bağlantımızı kuruyoruz. Bağlantı kuruldu. Aynen. Şarjını Şarjımız gösterdi. %100. Şöyle bir önce bir pinpointer modunda şuraları bir tarayacağım Ver arkadaşlar. ben açarım onu. İki noktada kalibrasyon yaptık. Şu an pinpointer modunda, doğru mu? Aynen öyle. Her yeri göster. Şu an birinci sinyal ve ikinci sinyal arkadaşlar. Bir bu kısımda bir de bu kısımda sinyal aldık. Bakalım hangisinde daha çok Orada boşluk veriyor. şey yapacak. Hemen şöyle. Nedir durum, bana bir Boşluk. göstersene. Ha, boşluk gösteriyor. Bana bir göster, ben bakayım. Ha, o şekilde dur. Bekle. Ben göreyim onu. Bakalım nerede malzeme var, onu görmem lazım. Bak şu noktada. Çevir kendine. Bu noktada bir malzeme sinyali görüyorum. Ama herhalde oda gibi böyle alt bir yerde çok zayıf sinyal alıyor. Evet. Şu sinyali de göstereyim arkadaşlar. Alt kısımlarda da ufaktan bir Bak, sinyal oradan alıyor. daha fazla alıyor. Şuradan mı? Aha altı yakın. Aa bak 28. Şuradan. Aynen. Şu alt kısımlardan. Hı hı, oralardan. Hem üst kısımdan hem alt kısımdan güzel bir sinyal aldı o zaman. Aynen. 3 yazdı. 2 kısımdan sinyal aldı. Değil mi? Doğru mudur? Aynen, doğrudur. Ne yapacağız? Grafiğini çıkaralım. Ver bakayım. Ah. Grafiksel durumuna bakalım. Bir de diğerlerine bakalım. Evet. Önce 3B tarama yapalım. Şöyle. Bir alta. Önce buraya yapalım. Sonra bu kayanın üst kısmına yaparız. Aynen. İki noktadan sinyal aldık. Doğru mu? Hı hı. Zengin bir bölgeye benziyor değil mi? Aynen. Şöyle. Ben seni Şöyle. tüm açıdan İlk grafiğimiz arkadaşlar. Şöyle gel göstereyim. İlk grafiğimiz kayamızın üzerinde doğru gösteriyorum. Kaydediyorum. Kaydet. Şöyle açtım. İlk grafik bu şekilde.
Kayamızın üstüne gelen kısımda arkadaşlar boşluk verdi. Bak, Alt şuralar- kısmı boşluk. Şu Şuraya. kırmızı olan kısımlar da büyük ihtimalle malzemenin olduğu kısımlar. Pinpointer özelliğinde de ufak çaplı bir sinyal vermişti. O nokta. Doğru mu? Aynen. Şöyle sen değerlerini göster. Tamamdır. Değerlerini göstermeyi biliyorsun değil mi? Biliyorum. Tamam, değerlerini göstersen. Şu an arkadaşlar Göster. şu an en fazla 83 var değer olarak. Anladım. Şu kısma bakalım. Gel şöyle. Şöyle bakalım. Metre cinsinden bakmadık. Şöyle mi? Aha. Tamam, baktım. Ne diyor? En fazla 60 santim diyor. 60 santim. Aynen. Anladım. Hemen şuraya gelelim. Buradaki değerlere bakalım. Orada da mı yeraltı görüntüleme? Burada da sinyal almıştık, doğru mu? Aynen. Burada da 3B tarama yapacağım. Malzeme bırakmaya gerek yok. Hepsini alalım gidelim. Değil mi? Tabii sinyal aldığımız her yere bakacağız. Bundan sonra boş geçmek yok. Hayat şartları zor, biliyorsun değil mi? Aynen. Taramayı başlat. Daha buradan süper kahraman gibi gözüküyor. Evet. Baston olan süper bir kahraman. Ha. Sopalar. Definemen. Çok merak ediyorum buradaki sinyal nasıl çıkacak diye. Belki oradaki değerler bunların arasında karşılaştırma da yapabiliriz. Değil mi? Evet. Şimdi çıkış diyorum. Bunu tekrarlıyorum. Yeniden. Yeniden mi yapacağım? Evet, yeniden yapacağım. Şu noktadan başlayacağım. Bu noktadan taramayı başlat. Bu kayayı komple almayı planlıyorum. Ya da şöyle başlayalım. Aynen böyle daha mantıklı. 1 2 3 Orada daha küçük bir işaret. 4 5. Yan tarafa geçtim. 7 5'e 5 yapıyorsun değil mi? Evet. Toplamda 25 kare tarama yapıyorsun. Aynen öyle. 25 tarama boşluk yapacağız. Bu kayamızın üzerinde hemen şöyle çiğimizi göstereyim. Gel bakalım. Dosyayı kaydet. Bu kayamızın üzerinde kırmızılık namına hiçbir şey yok ama şu turkuaz renkleri var ya. Ama bak onlar O- önceden hiç çıkmamıştı. Evet, turkuaz renkleri buranın yapıştırma olduğuna işarettir yani, tamam mı? Ya böyle O- yeşil tutkalları var onun evet, gibi. yani sonradan kayaya sonradan ilave edilmiş Eklenmiş. harç izlenimi veriyor, tamam mı? Şu da zaten kayamızın kendi öz noktası yani. Öyle söyleyeyim sana. Bu değerlere sen şöyle bir bak. Bak bakalım değerlerde ne var ne yok. Ho bak. Diğerinden daha fazla değer verdi baba. Diğeri en fazla 82 idi, bu 84. 84. Aynen. Oo. Bak bu da 80 santim. Diğeri 60 santimde en fazla. 80 santim. Bir dakika. 80 santim, bir saniye. Buranın değerleri daha yüksek ama bura Şöyle bakalım. 80 santim. Güzel. Ama şu turkuaz renkleri büyük ihtimalle kayaya olan yapıştırmayla alakalı, doğru mu? Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar burada işaretlerimiz, sinyallerimiz, cihazlarımızın bize söylemiş olduğu, göstermiş olduğu doğrultuda burada güzel bir çalışma başlatacağız. aynen. Çalışmalarımızı başlatırken ne yapıyoruz? Hemen ne yapıyoruz? Burada hop Hemen sizi bekletmeden güzel bir Bekletmeden. çalışma yapıyoruz. şöyle eldivenlerimizi giyiyoruz. Aynen öyle. İlk önce nereye açacağız? İlk önce şu kayayı patlatmayı düşünüyorum. İlk sinyalimizi buradan aldık. Pointerimizde ne yapacağız? Böyle pointerimizi açtık mı? Açtık. Açtık. Şöyle pointerimizle bakıyoruz. Hmm. Burada bir şey var mı? Yok. Kayanın dışından aldığı bir sinyal yok. Kayanın dışından almış olduğu bir sinyal yok. Aynen. Doğru mu? Doğrudur.
Hemen. Hop. Son kararım. Burada hiçbir şey yok. Hemen geliyoruz şu alt tarafa. Alt tarafta ikinci sinyalimizin olduğu nokta. Şöyle bakıyoruz. Burada da herhangi bir sinyalimiz var mı? Yok. Yok. Doğru mu? Aynen öyle. Ne yapıyoruz? Önce şu kayamızı, levyemizi bir patlatmaya çalışalım. Çalışalım. Koyalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya nasip. İnşallah. Hoppa. İlk kayamızı patlatıyoruz. Ah, kasa kapağını nasıl koymuşlar görüyor musun? Aynen. Yemin ediyorum var ya adamlar yapıyor bu işi ya. Bu nasıl bir şey yapılmış? Orada bir parlaklık gördüm. Ciddi misin? Vallahi. Harbi mi? Oo. Oo. Bak bak şurada. Dur. Bak para. Oo. Kaçmış oraya. Hadi arkadaşlar. Paralara bak. Gördüm. Altın. Gördün mü paraları? Gördüm işte. Şunu şöyle. Şuna bir destek alayım ben. Gördün mü? Gördüm. Parayı gördüm. Oo, parayı gördüm baba, parayı gördüm. Fırlat. Oho! Oo, paraya bak. Oo. Paralara bak. Harbi. Oo, altın diye belirtmişti değil mi? Aynen. Dedektör. Oo, 2 tane de madeni para. Gel. Kasanın içinden çıkan. Görüyor musun? Aynen. 3 tane altın. 2 tane de büyük Madeni. ihtimalle gene Roma dönemine ait paralar. Oho. Oo, Baba şunlara bak. harika değil mi? Mükemmel. Mükemmel ötesi. Aynen. Şimdi buradaki aşağıdaki şuradaki sinyale bakacağız, tamam mı? İnşallah orada da güzel bir şeyler vardır. Amin. Bir de burada sinyalimiz vardı. Doğru mu? Doğru. Şimdi bir de buraya bakalım. Acaba şu anki bulduklarımız müjdesi mi? Olabilir. Ah aslanım benim ya. Ya yemin ediyorum var ya. Parayı gördüm Buradan direkt. bir küp altın çıkıyormuş, tamam mı? Bir küp altın çıkınca ne yapacağız? Zengin olacağız. Yemin ederim şuna 3 tane altın 2 tane de para çıktı ya. Harbi ya. Roma dönemi. Demek ki burada Roma dönemine ait. Bak Belli bir altınlar o kısımlar kadar var yani. iyi ki ha. Direkt taşın altında karanlık yerde parladı. Değil mi? Aynen. Olabilir. Bak küp parçası olabilir mi onlar yoksa şey mi? Ne? Şunlardan içinde küp parçası olabilir mi? Yok. Bunlar ağaç kavukları. Baksana. Kırılmış ağaç kökü. Burada anahtaş var. Anahtaş gördün mü? Gördüm ha. Bak. Çok sevindim ya. Şuna bak. Bak burada da aynı taştaki yapıştırma orasandan burada da mevcut. Görüyor musun şu orasan? Aynen. Bak kazmayla bile kaya çıkıyor, görüyor musun? Gördüm. İkinci sinyalimize de bakacağız hemen. Burayı da bir kontrol edelim. Bak burada yumuşaklık başladı. Şöyle tepeden güzel bir çekim yapalım. Şöyle toprağımızı bir alalım. Oh baba. Nasıl paralar çıktı ya öyle. Aç. Pointerimizi alalım. Beklesem. Şöyle pointerimi alayım. Pointerle bir bakayım.
Vah. Ah canını yediğim ya. Buradan da bir şeyler çıkar inşallah ya. İnşallah. He? İnşallah. Pointerimizi bir bakalım dedik değil mi? Oo! Gördün mü? Aynen. Aa, Sinyal aldı. aslanım benim ya. Ho, yavrum, Oo! canını yerim senin ya. 2 saattir neredeydin sen? Oo! Gördün mü? Gördüm. Şeyini al, fırçanı al. Fırça mı? Bir dakika. Bir açayım bakayım belki fırça. Oo, bu heykel ya. Heykel bildiğin heykel ya. Heykel mi? Bak şöyle. Ay. Heh. Oy. Süper. Görüyor musun? Bak. Oo. Şuna bak, şuna. Yavrum benim be. Yavrum benim be. Ah aslanım benim. Oo! İşte bu be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bu bölgeyi çok tarayacağız. Çok. Gel. Kafayı yedi be. Kafayı yedi cihaz, görüyor musun? Dağlara taşlara vuruyor kendini. Var mı başka bir şey? Bakalım. Cihaz kafayı yedi, evet arkadaşlar. Cihazlarımız kafayı yedi. Yavrum benim be. Oho. Bak ne çıktı, bak. Adamlar şaşırtmaca koşmuş ya. Şaşırtmaca. Şu şeyle, dedektörle bir kontrol edeyim. Bir saniye babacığım. Bana bir müsaade et. Ederim. Şuraya bir bakalım. Evet arkadaşlar, son kez cihazlarımızda bir bakıyoruz. Şöyle cihazlarımızı ayarlayalım. Hop. Bir dakika. Evet. Cihazımız çalışıyor. Şöyle bakıyoruz. Evet. Ne oldu arkadaşlar? Buradaki sinyalden heykelimiz çıktı. Kayamızın üzerindeki kapak taşımızın altından da altın ve madeni paracıklar çıktı. Doğru mu? Aynen. Gel şu heykelciyi bir inceleyelim sana. İnceleyelim. Evet. Şöyle bir heykelciye bakalım. Ah, üstümüz başımız battı vallahi. Gümüş değil mi? Aynen, gümüş de olabilir. Bronz da olabilir. Çünkü paslanmamış. Bronza benziyor ama bronz olabilir. Bu büyük ihtimalle gene Roma dönemine ait bir simgesel madalyon veya başka bir şey olma ihtimali var arkadaşlar. Küçük bir heykelcik. Paracıklarımıza bakarsak Roma dönemine daha yakın. Çünkü iki aynı noktada, bir tane kasa kapağımızı kayamızın üzerinde, üç tane altın para, 2 tane Roma dönemine ait madeni para ve bir tane de heykel arkadaşlar. Şöyle ne diyoruz? Günümüz bereketli olsun arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Çıkan malzemeler hakkında bilgilerinizi bekliyoruz. Size kısa bir arkadaşlar ne söyleyecektim? Aklıma gelmişken de söyleyeyim. Malzemelerin heyecanıyla neredeyse unutuyordum. Şöyle arkadaşlar, bundan sonra size video yayınlama günümüzde saat 3 ile 3,5 saat 3 ila 3,5 zaman diliminde size video paylaşacağım. Bilginiz olsun. O zaman dilimini gözetirseniz videolarımızı kaçırmazsınız. Keşiflerimizi başından sonuna kadar keyifli bir şekilde izlersiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.